Isaiah bung 9 cang 6nak te ka run siar ding. Kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Amah cu in uktu a si ding. Amah cu in uktu a si ding. Hmun hnih kan siar peh hrih ding. Kan theih lar zetmi Johan bung 3 cang 16nak si ding. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek ih, amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Netabiknak ah Rom bung 6 cang 23 ka siar sal ding. Ziangahtile sualnak ih hlawhman cu thihnak a si. Sikhalsehla Pathian ih laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah pek ciami phanin kan sungzate hrang thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Pathian thu sungah kan lut cih hngal ding ih Christmas caan hi kannih Khristian mi hrangah siseh, zumlotu hrang khalah leilung tlun ih sunloih bikmi lo len urhsun bikmi ni a si ko ding ti ka ruat. Christmas ni a rung thlen tikah, lo len Christmas season, Christmas boruak le caan a rung thlen tikah, mikip in a phunphun in cangvaihnak kan nei. Cu kan cangvaihnak lakah a hmaisa deuh rung langmi cu Christmas hla a si. Christmas hla cu September thla hrawngin kan phuang thok ih a rung lai vivo ih kum upa deuh hrangah cun Boney M, I Wanna Wish You Christmas ti lam pawl cu ihsin kan theih lem lo khalle, Long Time Ago in Bethlehem ti pawl a phunphun in an nauhak lai sin kan rak lampi nasa ṭheu. Cun Mizoram kap ih um deuh pawl in si le Siampui Sailo. Tui hitawk ih hla kan sak ṭheumi khami pawl kan sak ih tuisan a rung si le santhar pawl in hla taktak, hla ṭha taktak, lam thawn si a phunphun in phuah suak. Cu lawng hman si loin innsang tin hi tui biakinn kan buh vek hin kan ceihmawi, kan rak timtuah aw. Decoration a phunphun thinlung a thar sal zet. Hi kan biakinn tla hi tuikum hi mawi hlei ce cuang ding ka ruat. Kum khat hnu kum khat idea ṭha ṭha Pathian pe vivo ih, i mawi zetin kan biakinn sung kan rung luh tikah kan thinlung ah hin Christmas rim a nam kan ti ko ding ti ka ruat. Cu lawng hman a si hrih lo. Shopping mall kan va feh a si len, shopping mall khalah kannih hnak hman in an thlarau mi deuh te si na hram ti ding khop in Pathian nung thei lo tu pawl khal in Pavilion, Times Square pawl khi Christmas tree le a phunphun in an rak ti ve. Cu lawng hman si loin a sunglawi zetmi duhdawttu le duhdawtmi karlak ah kawhhran lam in siseh, pumpak zawng in siseh, ramsung ramleng hmunhla hmunnai ummi pawl laksawng kan thleng aw ih laksawng kan pe aw ṭheu. Khawvel mi pawl cun annih cun hi Christmas tikcu caan hi sumdawnnak sipuai zawng in an rak la. Ih hrekkhat cu an hlawkpi a phunphun, kan nauhak lai kan hmuh dah lomi thil phunphun an tuah suak. Tuah tla cun lei cawk ding hman a si lo. Nain kannih Khristian mi pawl cun tui tikcu caan ah hin Pathian thawn pehzom awknak a neitu pawl cun a sang bik ah Pathian thangṭhatnak le kan nunnak ah hmunhma pe in Pathian sunglawih thangṭhatnak in caan kan hmang ih laksawng khal duhdawt awknak pakhat le pakhat kan pe aw. A sunglawi tuk lawmmam, tuiṭum khalah kawhhran in siseh, pumpak in siseh, kannih saya lam tla kan co ve, kannih saya khal in a ṭulmi hnenah Pathian ṭhatnak zarah fanghnih khat te kan peksuah thei caan um ve, kan di hi riam ngaingai. Sung le khat u le nau khal laksawng kan pe aw cio. A ṭha tuk kan tuah tengteng dingmi si. Asinain cui laksawng kan pek awkmi pawl hmuahhmuah khal cu a sunglawi tukmi duhdawtnak thawi kan pek awkmi a si ko nain, cumi pawl hmuahhmuah hnakin tuisun ah Pa Pathian in in pekmi laksawng cu ziang hmuahhmuah hnak khal in a man phung bik ih a sunglawi bik si ti hi tuisun ah sim ka duh ih, cui laksawng cu nang le kei a cotu ah Pathian in tuah a si. Kan Pathian sunglawi si ko seh. Ruangah tuisun ah hin lungawinak ding san kan nei. Nihnak ding san kan nei. Taksa dan ah Kan duhthusam vekin thil a feh thluh lo ding. Asinain Pathian ih laksawng in pekmi hi a sunglawi bik ih, a man a khung bik ih, cumi cu tuihsun ni ah kan lungawinak ding san khal a si. Hi kan zohkhawm ding ih, Ca Thianghlim sungah kan lut hngal ding ih, cui Pathian in pekmi laksawng, laksawng hmuahhmuah lak ih sunglawi bik cu amah Jesuh Khrih a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Jesuh Khrih cu ziang ruangah laksawng dang kan comi hmuahhmuah hnakin a sunglawi kan ti si len, thuthum te tuihsun ni ah kan zoh ding. Hminsin olte si ding ih cutiin a tawi zawng in caan ka run hmang ding. A pakhatnak ah ziang ruangah laksawng dang kan comi hmuahhmuah hnakin Pathian in in pekmi Fapa Jesuh Khrih hi kan hrangah a sunglawi bik ti si len, leilam suak si loin vanlam suak duhdawttu Pathian hnen ihsi ra a si ruangah a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi kan khua le kan ram ih kan um lai ihsin ka rak mang ringring. Ṭep khuite kan ti kei cu radio san ihsin ka rak mang so ih culen a radio thluh hnuah ṭep khui, dek ṭep timi pawl rung um vivo. Cumi ah Christmas zik hi cun a hleice in Laitlang khuate deuh ah cun dek ṭep, sound box khal ṭha nawn neih tengteng ding kha mi pangai deuh cun thinlung ih kan tum ta mi si. Amah lawngte cu cuvekin thil kan lei zik tikah kan zohmi cu khuituk ram suak a si ti kha kan um ṭheu. Tuluk ram a si ahcun na mawi bungpi khal le kan thinlung ah hin ruah dan cin tawk kan nei a, Tuluk ram a si, a rei daih vak si lo kan ti. Asinain a mawi lem lo khal le sahbulpi maw, tibungpi deuh a si khal len, Made in Japan ti si ahcun, Japan suak ti si ahcun, kan thinlung ah khan kha sunsaknak, a ṭha tengteng ding, a tlo tengteng ding tiin kan thinlung ihsin value-nak suak si. Kan Kawlram kan run lan ih kan ti ding tu cu Malaysia ah ram cangkang zet, ram nuam zet, Asia lakah a si ve kan ra ih kan hmel tla hi a ra mawi thluh, a ra thleng aw thluh. Kei ta ka sim ringring, Kawlram ih ka um lai hnakin Malaysia ih ka um ka mawi deuh ka ti. Kawlram ih ka um lai hi ka nau sawn nain a kum cun tawk hi ka upa sawn nain ka mawi sawn ka ti. Kan ei ban lomi, kan fen ban lomi, kan sin ban lomi, kan um ban lonak ah Pathian in in umter. Keimah lawng si lo, nanmah khal nan si ve ko kha. Nan thinlung te nan zuk hlun a liamcia kum 4 kum 5 kha von zoh ah, hrekkhat tla cu biang pop zik vek tla nan si men ding. Tuihsun ni ah kan mawi. Culen hitin ka von sim duh. Kan hruh ban lomi hnipuan tete tla Pathian in hruh thei in in thluasuah malsawm in pe. Ruangah shopping mall Christmas tikcu caan rong si kan feh caan ah maw, Christmas caan lo khalah thil kan lei zik tikah khin kan thinlung tein kan lei hlanah kan zoh ṭheumi cu ziang brand a si ti kan zoh lai. But a si ah maw, angki a si ah maw, ziang vek khuitawk brand ha a si tiah kan zoh ih, brand ṭha hmin nei, quality nei a si ah hin cun, cui kan leimi, kan neihmi kha kan sunsak sinsin ih kan thupiter sinsin. Johan bung 10, cang 10nak kan zoh a si len, van ihsin a rung ṭummi minung pahnih kan hmu ih cumi cu Satan le kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Rukru Satan cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawngah a ra ti. Asinain Jesuh in, "Kei cu nun an nei ih tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra," a ti. Curuangah a pakhatnak ah ziang ruangah so leilung tlun ih thil ṭha kan hmuh kan comi hmuahhmuah hnakin Pathian ih in pekmi Fapa Jesuh Khrih cu laksawng sunglawi bik a si kan ti theinak si len, a ratnak hi van ihsi, leisuak si lo si, leisuak si loin vansuak, van ihsi ruang a si. Pathian duhdawtnak ihsi irhsuakmi, a sunlawinak, a ropitnak hmuahhmuah tanin hitawk hmunah in rung hawltu a si ruangah hin, leilung tlun ih a ṭha, a sunglawi, a mawi kan timi ziang thaw khal hin Pathian in pekmi laksawng hi ṭhim a theih lo, a sunglawi bik ziangah maw, van ihsin rung nun in pe ding ih rung a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu a pakhatnak ah, tuihsun ah ziang ruangah laksawng ṭha bik pek kan si timi si len van ihsi rung a si ruang a si. A pahnihnak ah von sim ka duhmi cu ziang ruangah Jesuh Khrih hi laksawng hmuahhmuah lakah a sunglawi bik kan ti thei ti si len kan ṭul bikmi a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian in kan ṭul bikmi in pe a si. Duhmi hi kan ngah nasa hau thawng. Malaysia ka hmuh fengmi cu minung hi duh tawk ti kan nei lo. Tuisun ni na kha hlawh kha mal deuh na ti ding i, thla khat ah 5000, 10000 khal hlawh. Na standard na san men ding i, na duhmi zate na lei thei cuang lo ding. Angki malte man mal deuh na rak lei ṭheu tu hlanah, na kha hlawh a ṭhat i, na income a tam ahcun malte man na duh nawn lo i, a khung man kha na lei, na daih cuang lo. Kan duhmi timi leilung tlun no kha timi a um lo. Kan duhmi cu si zokhal in kan nei thluh thei lo ti kan fiang. Asinain ṭulmi kan nei lala. Kan ṭulmi phunphun a um. Amah lawng cu tuisun ah ṭul in a ruah awkmi, himi hi ka ṭul, himi ka neih tengteng a ṭul na timi hnakin, himi hi ka ṭul bik ka timi hnakin kan zate kan ṭulmi cu ziang ha ti si len Jesuh Khrih a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan ṭul bikmi hi Pathian in in pe a si. Curuangah hin a sunglawi biknak san a si. A si len kan Bawipa Jesuh Khrih cu leilung tlunah rung lo ta sila ziang ha kan bang ding. Himi zawn ciah hin Pathian cun in duhdawtnak hi a sang tuk lawmmam i, camkhatte kan lungawinak men hi a focus mi si lo. Kumkhua i amah thawn kan um tlang sal theinak dingah, kan pehzom awk sal theinak dingah hin kan ṭul bikmi in pe. Thil cio cio khal i laksawng ṭhen awk le bawm awk khalah hin ṭul laifang i pek awk le bawm awk ngah cu a sunglawi cuang. Tidai khal hi maw, ziangtik caan ah ha thawt bik kan ti seh, kan hal caan ah a si. Na hal lo ahcun na kiangah tidai um khal seh na in cuang lo ding. Na hal caan fang ah hin a thaw bik. Nangmah le keimah in tuisun ni ah hin duhdawtmi unau, kan ṭulmi lakah nambat 1 ihsin 10 tiangah Jesuh Khrih kan riat lo ta a si men ding. Asinain Pa Pathian in a lo zoh i in zoh i thil dang hmuahhmuah hnakin kan ṭul bikmi Fapa Jesuh Khrih a si ruangah thil dang hmuahhmuah lan in cumi cu a pakhatnak ah in pe a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ziang ruangah ti si len amah i sung lawngah rundamnak a um tiah Tirhthlah bung 4 cang 12 ah kan hmu si. Thil dang in zianghman nang le kei hi in run suak thei lo. Ruangah Pa Pathian thawn kan pehzom awknak tluksiatnak ruang i a cat hnu ah Rom bung 3 cang 23 kan zoh a si len minung kan zaten kan sual thluh i Pathian sunlawinak kan co ban nawn lo tiah an ti. Ziangti zawngin na zuam ah maw, ziangti zawngin ka zuam ah maw, peknak zawngin, thil ṭha tuahnak zawngin ka zuam mengmang a si khal len Pathian tahfung, Pathian hnen ka thleng thei nawn lo. Curuangah Pathian in in duhdawt tuk ruangah hin kan ṭul bikmi, ṭul i kan theih awk lo lai caan khal i mikip kan ṭul bikmi, neih lo theih lo i kan neih ṭulmi a hnen kan thlen sal theinak dingah kan piahtana hmuahhmuah in phisinsaktu ding kha a sunlawinak hmuahhmuah tan in a niam bik ranrawl peknak run hril in nangmah le keimah hrangah a rung suak zo si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu ziang ruangah ka sim duh ti si len kan Bawipa Jesuh Khrih a rung suahnak san hi kan lungawinak ding khal cumi cu si. Angki thar ka neih lo ruangah, decoration pakhat khat ka tuah lo ruangah, ṭha tein mi in biak lo ruangah, in welcome lo ruangah ti vek kha a puang tuk. Na lungawinak san le ka lungawinak san bik hi minung lamdan in duhthusam in thil a um lo si khal len Bawipa Pathian in Christmas kan hman tikah hin ka ṭul bikmi duhdawtnak thawn in pe zo a si ti hi tuisun ni ah na fiang i na co ngah a si ah hin cun lungawinak in na khat tektek ding. A mak tuk himi hi Pathian in ziang tluk in in seherh ti si len Efesa bung 1 cang 4 khi von zoh awla Pathian a sinak in tluksiatnak ah minung le Pathian kan ṭhen aw ding ti Pathian a thei khawh. Curuangah leilung sem hlan ihsin Fapa Jesuh Khrih in rak hril zo a ti si. Pathian thinlung ah hin leilung sem thok hlan sin kan rak um i, cu lawng hman si loin kan zoh peh vivo si len Cathianghlim sungah a rung suahnak ding hi Thukham Hlun ah hin tamtak rak sim khawl cia si. Thukham Hlun ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a rung suahnak ding le rundamnak in tuahsaknak ding hi voi 351 lai rak sim khawl cia si. Cumi cu a zaten thukham thar ah hin a rung famkim thluh. Isaiah in BC 700 kuamkam ah khan fala thianghlim hrin a sinak ding thu a rak sim khawl cia. Ziang ruangah maw cumi cu thupi ti si hin Pathian le minung kan rem awk theinak dingah sual tel loin sual hrimhrim a thei lo raitluan tuufa kan aiawh in a nunnak le a thisen sunglawi thawinak i pe aw ding a si ruangah fala thianghlim hrin a si ding thu kha rak sim cia. Micah khal in bung 5 cang 2nak ah BC 750 hrawngah Bethlehem i a suah ding thu kha a rak sim cia. Kan von zoh peh a si len cumi pawl hmuahhmuah cu Thuthang Ṭha pali Matthai, Mark, Luke, John ah hin a rung famkim thluh. Ruangah Galatia bung 4 cang 4 kan zoh a si len tikcu tinmi a thlen tikah a ti. Pathian i program, Pathian i khuakhannak vekin a fapa cu lei ah a rung thlah a ti. Ruangah tuisun ah hin laksawng hmuahhmuah lak i kan ṭul bikmi kan sual hrang thawinak le rundamnak in tuahsaktu Pathian tuufano Jesuh Khrih cu nangmah le keimah hnenah pek kan si. Tuisun ah hin Christmas tiin a cam a si lo len Jesuh Khrih suah lomnak in caan kan hmang i kan mitthlam ah naute ngenge vekin kan ruat men ding, asinain tuisun ni ah niam zetin a rung nain rundamnak in tuahsak thluh zo i tuisun ni ah cun cui kan Bawipa cu niam zet i a rungmi cu a zumtu hrangah kan rundamnak le kan siangpahrang si. Pathian sunglawi sin ko seh. A pahnihnak ah cun ziangha ti si len Pathian in na ṭul bikmi, ka ṭul bikmi laksawng in pe zo si. A neta biknak le pathumnak ah von sim ka duhmi cu Pathian in laksawng in pekmi Fapa Jesuh Khrih cu laksawng hmuahhmuah lakah a ṭha bik le a duhtu hmuahhmuah hrangah kan neih thei dingin Pathian in pekmi si. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun kan khawm hi ka zoh i kan lungawi bik caan kha ka rak bin sin i ziangha ti sin laksawng pek awk caan kha si. Ka lo zoh i lungawi lo, ka lo hmu lo rengreng kan lungawi thluh. Tuisun ah laksawng phun hnih pek suah si. A co le co lo kan um. Laksawng phun khat ah khan phun thum a um, phun khat hnuai ah. A pakhatnak ah a taima pawl in an dong. Pakhatnak group cu. Cucu Bible siar suah si. Minung 10 uar um lawlaw si. Bible a cilh kautu LCF member ah kan nei le mipi khal in kan sunsak hi a man phun tuk. Co kan duh man ah siar paih lo cun co ban lo. Si ka lo sawm. A law pawl in laksawng, lawtman laksawng an co. A pahnihnak ah CE pawl, kan fanau le pawl in laksawng an ngah lala. Uar an um lawlaw si, siasiamah taimaknak thawn. Rei lo te ah in hruaitu ding an si. Kan aiawh ah pulpit ah a ding in Pathian in hmanrua kutke ding an si, thupi ngaingai. Annih khal in taimak suah in an zir i an zirmi sung ihsin an thiam man kha an ngah. Na duh viau man ah, ka duh viau man ah kan co ban lo. Si ko lo sawm. Anmah le an janpi ka ti ding, an class pi ah khan co duh tampi an um, nain a cotu malte lo an si. Aw. Cuih si in khai laksawng sungah khan pakhat a um bet hrihmi a um. A pakhatnak ah cun a taima pawl, a pahnihnak ah cun a thiam pawl ka von ti ding. A pathumnak laksawng cu kum 50 cin si. A kheh le vorh ka zoh i kum 40 a hmai kum cun ṭhawn seh a ti ti rum. Laksawng pakhat bupi in a timtuahmi cu kum 50 kim cin si. Ka duh ve tiin din ringawt a ngah lo. Keh le vorh ka zoh a cal lam cun kei hi ngah ding ka um ma. Ka rel duhmi cu ziang ha ti si len, laksawng a pathum pakhatnak sung i category ṭhen thumnak cu ziang ha ti si len, laksawng ngah dingin co dingin kum 50 na kim ṭul. Na duh khal len a ngah lo. Laksawng palinak, cumi cu a phun hnihnak a si. Nubu pawl laksawng si. Yes, ka co ve. Kan fanau le pawl tla cu tu cu ei awi hrih lo ti le kan than si lo i, a sam om cih hna i, hrekkhat tla cu hrek ei na an phur nasa. Laksawng kan zatin a duhduh hrangah co theihmi laksawng phunkhat cu nubu pawl laksawng kha si. Cumi ah ka rel duhmi cu hi nubu pawl laksawng kha na phu ruang le ka phu ruangah cuang lo. Duhdawtnak thawn nubu pawl in khua an khang i ziang kha lo len Christmas tikcu caan ah hin member zaten Pathian hna kan ṭuan tlang ṭheu si. Nubu lungawi bawm tla rak thlak ṭhen ziang kha lo len tu caan ah hin kan duhdawtnak kan langhter ding mizapi hrangah laksawng rak pe. Asinain tuisun ni ah nubu laksawng lo pekmi hi a mak lo em e. Hi cu yang so nauhak ei ding si na ti i na lak duh lo a si len na hrang i pekmi si khal sehla na co lo ding. Si kha lo sawm, nan tuisun ni ah nubu pawl in duhdawtnak thawn in pe ti kan theih tikah kan rak cohlan i kan ta a si. A netabik cu ziang ha ti si len Pathian in pekmi laksawng sunglawi bik Jesuh Khrih cu mifim, mi aa, misual bik, mizuva bik, minung lamdan i hnonmi zo vek khal kan si len ka lung a awi ding a cohlangtu pohpoh hrangah kan zate daih in Pathian in pe si, Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu Johan bung 3 cang 16 ah Pathian in leilung tlun a duhdawt tuk ruangah a fapa neihsun a pe. Amah cu zokhal a zumtu hmuah a ti. Curuangah Pathian in in pekmi tuisun hi Christmas kan hmang hi Pathian in nun kan neihnak dingah a fapa Jesuh Khrih a rung thlah i cuih a fapa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah aiawh in rundamnak in tuahsak zo i cucu Ca Thianghlim in in theihter i cumi kan theih tikah Bawipa ka lungawi tin Jesuh Khrih kan cohlan i kan zum le vete hin kan parah Pathian a lungawi ve a si. Laksawng timi hi duhdawtnak thawn kan pe aw ṭheu i duhdawttu in duhdawtmi hnenah laksawng a pe i duhdawtmi in a rak cohlang duh lo, a rak el si bang ta sila duhdawttu in lungthin ziangtluk a na ding. Si kha lo sawm, tuisun ni ah duhdawtmi unau, Pathian hin a duhdawt ve i lungawiter na duh si len a ṭha bik miangmo laksawng a lo pekmi Fapa Jesuh Khrih tuisun ni ah Christmas laksawng Bawipa ka lungawi si tin na nunnak ah cohlang aw. Na nunnak ah la lut aw, amah zum aw, amah rinsan aw. Cucu a pakhatnak ah Pathian na lungawiter dan a si. Cule hitin von sim bet ka duh. Leilung tlun dan ah laksawng kan pek awk theimi hmuahhmuah hi cu tetdan an nei thluh. Motor ṭha khal laksawng ah pe aw uhsi. Rei lo te ah a kum cun a quality niam deuh deuh, tla deuh deuh. Phone ṭha suak ziang kha lo le tuisun ah tin phone thar na lei. A va ṭha ve, na lungawi tuk. Na hmang, na hmang ding rei lo te, na hman rei paoh le a man a ṭum deuh deuh, a netnak na thleng a ṭul. Sihmanhsehla Piter kuat khatnak bung 1 cang 18, 19 lam kan zoh a si len Pathian ih in pekmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan zum ih kan cohlan le vete hin lai kan sah ṭheu vekin kum a liam ih a thlum sinsin. Nitin kan nunnak ah a cuai dah lo ih a man a ṭum suk dah lo ih kan nunnak ah a duhdawtnak, a rinumnak, a zaangfahnak, a ṭhatnak kha a lang deuhdeuh ih cuai dah lo, siat dah lo, lon thei lomi laksawng hmuahhmuah lak ih laksawng ṭha bik si. Cumi ah Pathian in ziang ha a duh? Tuisun ni ah mi tampi cun Pathian in pekmi laksawng sunglawi Jesuh Khrih ka Bawipa tiah in rundamtu na si tin kan zum kan cohlang nain ṭhelhmi pakhat te kan nei. Ṭhelhmi kan neihmi cu ziang ha ti si, kan nunnak in uktu dingah kan siang lo. Khristian nun kan timi hi maw, nangmah le keimah ih cahnak hi na duhduh dan, ka duhduh dan ih cangvaih lam a si lo. Khristian nun timi cu kan nunnak Jesuh hnenah pumhlum in pek ih Isaiah bung 9 cang 6 in in uktu a si ding ti vekin Bawipa ka nun hi na kut ah ka lo hlan, ka thiamnak na kut ah ka lo hlan, ka neihmi zate na kut ah ka lo hlan tiin Pathian hnenah na nun na ap na pe a si len Na tuahmi tinkim ah nangmah feh tlang in Jesuh Khrih a cangvai tinak si. Nangmah feh tlang in Jesuh hna ṭuan tinak si. Curuangah mi aa na si nain na fimnak ah Jesuh kha a rung cang ding. Thil ti thei lo na si nain na cahnak ah Jesuh Khrih kha a rung cang ding. Thiamnak nei lo na si nain na thiamnak ah Jesuh Khrih a rung cang ding. Curuangah Jesuh Khrih na nunnak ah uktu, na nunnak lo hruaitu ah hmunhma na pe cia a si len, nangmah ih nun feh tlang in mangbangza khuaruahhar kha Jesuh in tuah ding. Computer san ah kan um ih computer kan thei cio ko. Computer a siat. Na um thei nawn lo, na hmang thei nawn lo. Cutikah hman le na duh tikah ziangtin na tuah? Na kiangah a thiam um ih ziang kha lo le ka computer ka um thei nawn lo. Zaangfah tein in zohsak aw tiin na computer parah a duh duh in tawk tham dingin thuneihnak na pek. Cule vetein a thiam cu na von tuah, a von tuah, a von tuah ih hman thei ah a suah sal. Cuvek cekcin na nunnak le ka nunnak ah laksawng ṭha bik Pathian in pekmi kha hmunhma kan pe ih amai duhdan ih nung dingin ke kan kar a si len kanmah ah Khrih a sunglawi, kanmah ah Pathian duhnak a famkim a si. Curuangah ka thu ka run khaikhawm ding. Duhdawtmi u le nau, tuisun ni ah Pathian in in duhdawt tuk ih in pekmi laksawng hi ziang thaw khal in het a theih lo. A pakhatnak ah van sunlawinak ta rori in rong hawl dingah van ihsi a rongmi laksawng a si. Leilung suak a si lo. Leilung ram ṭha suak pakhat khal a si lo. Leilung tlun ram president cumi pekmi khal a si lo. World Cup laksawng khal a si lo. Pathian hnen rori ihsin duhdawt biktu hnen ihsin a rami, van ihsi a rongmi laksawng a si. A pahnihnak ah na theih lo lai caan ah, ka theih lo lai caan khalah thil dang hmuahhmuah hnakin neih lo theih lo ih mikip in kan ṭul bikmi Jesuh Pathian in cucak ti cu in pe. Tuisun ni ah, "Aw Bawipa, ka lungawi," tiin na cohlang, na zum ih na nunnak ah hmunhma na pe cia a si len, nangmah ah khan Pathian ih kutcak, thil ti theinak, Pathian in tuahter a lo duhmi, Pathian in a lo hman duh dan vekin hi lei na taksa par rori ah hin Pathian in sunlawinak a co ding a si. Ruangah tuisun ni ah minung lamdan ah kan saduhthah in thil a cang thluh lo ding, nain lungawinak ding san kan nei si. Christmas celebrate lawmhnak ding san khal kan nei. Ziangah maw? Duhdawttu Pathian in laksawng hmuahhmuah lak ih laksawng ṭha bik in pe zo si. Cumi na co ngah zo maw? Co ngah hrih lo in na um pang maw? Na co ngah, ka co ngah a si ah hin cun tuisun ni ah hin ziam thei nawn lomi, cuai thei nawn lomi, kumkhua daih ro sunglawi Jesuh Khrih cu Pathian in pekmi si ruangah cutluk ih in duhdawttu hrangah hin kan nun kan pe ve ding ih Bawipa thawn cutiin leilung tlun kan khualtlawn sung hi diriam zet ih a sunlawinak kan hmang ngah ding si. Pathian in kan zatein laksawng in pekmi cohlang ngah ih a tak rori a sunlawinak hrangah a hnenah hlantu kan si theinak dingah a thu kan simmi thluasuahnak pek sak hna seh. Mawi.